Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты тыхсын кӕны тӕвд боныхъӕд. Ныр цалдӕр боны термометртӕ ӕвдисынц 35 градусы. Ӕмӕ кӕд бирӕтӕн сӕрд циндзинад хӕссы, уӕд иннӕтӕн та ахӕм боныхъӕд ӕвзӕрырдӕм ахады се нӕниздзинадыл. Фӕлӕ специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ахӕм боныхъӕд ӕнахуырыл нымад нӕу. Цас ахӕсдзысты тӕвд бонтӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Къӕлиндары июль, уӕлдӕфы температурӕ 35 градусӕй уӕлдӕр. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнмӕ термометртӕ Цӕгат Ирыстоны алы аз не схизынц. Ӕнтӕф бонты адӕм атагъд кӕнынц цӕугӕдӕтты былгӕрӕттӕм. Доны станцӕйы къух бакӕнӕн дӕр нӕй. Ӕрбацӕуынц алы фӕлтӕры адӕм дӕр, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын ам гыццыл фенцон вӕййы. Фӕстаг рӕстӕджы о дзӕбӕх тӕвдтӕ вӕййы. Тӕвдӕн ӕндӕр хос нӕй, мӕнӕ адӕмы бацӕуӕм, ам нӕхи ныннайӕм ме рдхӕрдтимӕ, ме мбӕлттимӕ. Ацы сӕрды тынг тӕвд у, мӕ мӕ мады фсымӕр мӕ ардӕм арӕх ӕрбаласы. Мӕхӕдӕг хӕдзары фӕбадын, уый тыххӕй мӕ мӕ хур ныццӕвдзӕн. Хӕдзары абадын, истытӕ акусын, стӕй уӕд изӕрырдӕм гыццыл уже прохладнодӕр куы вӕййы, уӕд та мӕ рацӕуын мӕ футболӕй ме мбӕлттимӕ фӕхъазын. Ӕнтӕф бон цӕрджытӕ ӕнӕмӕнг фӕцӕуынц доны былмӕ. Ирвӕзынгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕм сӕ рӕстӕг ӕрвитгӕйӕ ферох кӕнынц ӕдасдзинады домӕнтӕ. Афтӕмӕй та доны цур ӕппыныдзух хъӕуы къӕрцхъус уӕвын. Доны станцӕйы ирвӕзынгӕнджытӕ бынаты вӕййынц райсомӕй суанг изӕрмӕ. Ахӕм бонты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, доны станцӕмӕ фылдӕр адӕм фӕцӕуы. Сидын цӕрджытӕм, цӕмӕй доны былмӕ цӕугӕйӕ хъӕбӕр нозт ма нуазой, уый бӕсты сыгъдӕг дон хуыздӕр, уӕхи дӕр ӕмӕ, уӕ алыварс чи ис, уыдоны дӕр хъахъхъӕнут. Хурмӕ къаддӕр лӕууын ӕмӕ агъуыстыты ӕппыныдзух уӕлдӕф сыгъдӕг кӕнын сидынц республикӕйы цӕрджытӕм ӕмӕ уазджытӕм дохтыртӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй гӕнӕн куыд ис, афтӕмӕй транспортӕй дӕр пайда кӕной райсомӕй кӕнӕ изӕры. Уымӕй уӕлдай, ахӕм бон бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕн доннуазыны фӕтк ӕххӕстгӕнгӕйӕ, хъӕуы хи бахизын адджын дӕттӕй ӕмӕ хъӕбӕр нозтӕй. Пить достаточное количество жидкости, это не менее двух литров. Тӕвд бон хъӕуы бирӕ дон нуазын, дыууӕ литрӕй къаддӕр нӕ, хорз у минералон дон дӕр. Тарола дарӕс дарын нӕ хъӕуы, уӕдӕ цӕрджытӕй ӕппыныдзух низджын чи у, уыдоны бинонты курын, цӕмӕй алы симптоммӕ дӕр сӕ хъус дарой. Бӕрзонд температурӕтӕн нӕ фӕразынц сӕкӕрнизӕй, зӕрдӕйы ӕмӕ тугдадзинты ӕмӕ неврологон низтӕй рынчын чи у, уыдон. Дохтыртӕ ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй хур уӕлдай тӕссагдӕр у боны 11 сахатӕй 16 сахаты онг. Уыцы рӕстӕг ӕнӕмӕнг хъуамӕ уай аууон ран. Синоптиктӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕстӕг рӕстӕг уӕлдӕфы температурӕ нӕ фӕныллӕг уыдзӕн, фӕлӕ ныртӕккӕ климаты нормӕйӕ бӕрзонддӕр нӕу. Обычная июльская. Июлы мӕйы ахӕм бӕрзонд температурӕ у нормӕ, уымӕн ӕмӕ ацы сӕрдыгон мӕй кӕддӕриддӕр ӕппӕтӕй тӕвддӕр вӕййы. Ӕрмӕст мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ ӕстдӕсӕм июлы уӕлдӕфы температурӕ схызт, 1940 азӕй кӕдӕм не схызт, ахӕм бӕрӕггӕнӕнмӕ. Хӕстӕгдӕр бонты уыдзӕн нудӕсӕй дыууын ӕртын градусы онг хъарм, ӕхсӕвыгон, бонӕй та 38 градусы онг хъарм. Дыууын дыккӕгӕм июлы Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕфы температурӕ дӕлӕмӕ хауын райдайдзӕн. Температурон рекордты фӕдыл республикӕмӕ ӕрбацӕудзысты къӕвдатӕ, ранӕй-рӕтты тӕрккъӕвдатӕ дӕр. Ӕхсӕвы уыдзӕн 18-22 градусы онг хъарм, боныгон дыууын астӕй 30 градусы онг хъарм. Цӕрджытӕ цы боныхъӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уый ахӕсдзӕн цалдӕр боны. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ.